Pernahkah kamu mendengar suara garukan dari dalam lemari saat malam hari? Hari ini, kita akan menelusuri misteri suara di dalam lemari yang bikin merinding. Semuanya berawal saat suasana rumah mulai sunyi senyap dan gelap gulita. Krek, suara itu terdengar sangat nyata di telingaku malam itu. Awalnya, aku pikir itu cuma perasaan atau suara dari luar rumah. Tapi suara itu makin jelas, seolah-olah ada sesuatu yang ingin keluar. Aku memberanikan diri untuk mendekat ke arah lemari tua di sudut kamar. Lantai kayu yang kupijak berderit, menambah suasana semakin mencekam. Tahukah kamu, kayu bisa menyusut dan memuai karena perubahan suhu ekstrim. Namun, suara kali ini terdengar lebih seperti bisikan halus yang memanggil. Tanganku gemetar saat hampir menyentuh gagang pintu lemari yang dingin. Cahaya senterku mulai redup, seolah baterainya ikut ketakutan saat itu. 1, 2, 3. Aku menarik napas panjang untuk menguatkan mental. Pintu lemari kubuka perlahan, menimbulkan suara engsel yang sangat tajam. Di dalamnya hanya ada tumpukan baju tua yang sudah sangat berdebu. Tapi tunggu, ada gerakan kecil di balik jaket tebal di pojok bawah. Ternyata seekor kucing kecil tetangga terjebak di sana seharian. Misteri terpecahkan, bukan hantu, melainkan tamu tak diundang yang lapar. Terkadang rasa takut kita hanya butuh sedikit penjelasan logika dan cahaya. Jangan lupa like dan subscribe untuk update seru lainnya.